алӕвӕрды сӕйраг мидис ӕмӕ хъуыды у, нӕ республикӕйы реалон хӕдбардзинады экономикон бындур кӕй у нӕхи бынӕттон националон, традицион хъӕууонхӕдзарадон кондад, зӕххы куыст ӕмӕ фосдард, ӕмӕ уый тыххӕй ӕнӕмӕнг у ӕмбӕлон техникон ифтонгад, гъӕдджын тауинаг холлаг цӕттӕ кӕныны фидар бындур. Цъунары цӕрджытӕ Хуыбиаты Алихан ӕмӕ Хъабанты Хъазбег дарынц сӕ сӕрмагонд хӕдзарадты куыд ставд фос, дуцгӕ хъуццытӕ, афтӕ дзӕвгар лыстӕг фос дӕр. Фыццаджыдӕр ахӕм хъӕууон цӕрӕг бинонтӕм адӕммӕ хъӕуы фӕкӕсын алы мадзӕлттӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон урсаджы, хойраджы, фыдызгъӕлы продукци сӕ кусӕг къухты фӕрцы цӕуы нӕ хӕлцадон базарадмӕ. Мӕ ахӕм ӕнувыд ӕркаст ӕмӕ ахаст куы уаид хъӕуон зӕхкусӕг фосдарӕг адӕммӕ, уӕд афтӕ ныллӕг ӕмвӕзадмӕ не рхаудтаид абон нӕ фосдард, нӕ зӕххы куыст. Уе зӕр хорз нӕ ӕмбӕстӕгтӕ! Нӕ исӕн къорди Цъунары хъӕуы. Мах Уазӕгаты ӕрбаздӕхтыстӕм мӕнӕ Хуыбиаты Алиханмӕ. Хуыбиаты Алихан у фосдарӕг, зӕхкусӕг лӕг. Ӕмӕ йӕ кӕстӕрты, йӕ фыртыты дӕр аздӕхта йӕхи хӕдзарадон архайдыл, фосдардыл. Алихан, дӕ хӕдзарадон архайдыл ма нын зӕгъ иу-дыууӕ ныхасы. Фосӕй цы дарыс, лыстӕг фосӕй, ставд фосӕй? Кӕм дын хизын байдайынц? Фосӕй мӕм ис лыстӕг фос 250 голов астакка. Штабта 25 голов хъуццытӕ. Лыстӕг фыстӕм 250 205. Дыууӕ хо 205. Фыстӕ ӕви Фыстӕ сӕгътӕ цъуси. Фыстӕ сты фылдӕр. Ӕвӕццӕгӕн дӕм ерын уӕрыччытӕ дӕр уыдзӕн, нӕ? Бирӕ ис, ис. Мӕ хъуццытӕ ставд фос мӕм и 25 голов. Мӕ фӕнды ноджы сӕ фӕфылдӕр кӕнын, цӕмӕй доллар. Ставд фосӕй дӕм хъуццытӕ и дуцгӕ хъуццытӕ? Ой, ис, ис. Иу цал сӕрды 15 дуцгӕ хъуццыты. 15 дуцгӕ. Мӕнӕ сӕ чи дуцын байдыдта? Хазика. Хазика сӕ дуц. Фырт, дӕ фыртытӕ дӕм фӕкӕсын байдӕнц дӕ Тынг ӕххуыс кӕнынц, тынг. Фос тынг ӕххуыс кӕнынц. Ер ма мын зӕгъ, фос куы дары адӕймаг, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕм арендон зӕххытӕ дӕр уыдзӕнис. Нӕ ма зӕхх цы дӕм и арендон зӕххытӕй, мӕ дын кӕм сты? Арендон зӕхх мӕм ис ацтӕккӕ цас? 20 40 гектар. Фосӕн мын фезмӕлӕн цӕмӕй уа. Раздӕр мӕнӕ Цъунары дзӕбӕх совхоз уыди, афтӕ нӕу? Цъунары хуызӕн совхоз кӕм уыди, уал миллионер совхоз уыди. Алихан, Дӕ фосдарды тыххӕй ма зӕгъ, дӕ хӕдзарадон архайды цы зындзинӕдтӕ дын вӕййын байдайы, уый тыххӕй ма зӕгъ. Холладжы тыххӕй. Фосдарды зындзинӕдтӕ куы нӕ вӕййы, лӕгъстӕ кӕн трактурӕн, иуӕ лӕгъстӕ кӕн, арикӕ фӕкӕс мӕм, шоферӕ лӕгъстӕ кӕн. Мӕ фосдарын сон кӕд уыди? Самый последний зындӕр куыст у ацы фосдар. Механизация, техникӕ дӕхи къухы ницы ис? Ницы мӕхи къухы мӕ лӕгъстӕ кӕнын байдон, ӕмӕ зӕронд мӕ ничи хъуыды кӕны мӕ. Лӕгъстӕ кӕн. Адӕмӕн уже оласа кӕрдынӕн бӕзынц, та ерын байтыдтон, уый куы нӕ хъахъхъӕды. Мӕнӕ къуыри рацыди ерын. Тыххӕй мӕм рхаудтой трактуртӕ, тыхмӕ фыдӕй. Куы къӕвда хъыгдардта, куы кӕмӕдӕр уыди, куы къӕвда. Рахызти та къӕвда бахъыгдардта. Техникӕ фаг нӕ кӕны. Нӕ кӕны. Раздӕр Цъунары совхозы йӕхиимӕ цас техникӕ уыди? Ртӕ гаражы нӕм уыди, ртӕ гаражы. Уалӕ къуыппыл, уалӕ уым. Цалдӕр бригадӕ. Цалдӕр бригадӕ уыдысты ӕмӕ техникӕ фаг нӕ ӕхсӕв дӕр ӕхсӕв куыстой. Уӕдӕ сӕ фыццаг курдиатмӕ домӕн цы вӕййы кусӕг адӕмӕн, цӕмӕй сын уа фаг техникӕ ӕмӕ рагуалдзӕджы сӕ фӕззыгон куыстытӕ къуылымпы ма цӕуой ныллӕг техникон ифтонгады аххосӕй. Уыимӕ иумӕ банысан хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ хатт хъӕууон кусӕг лӕджы фыдӕбӕттӕ йӕ фӕллой цыдӕр ӕрдзон фӕзындты аххосӕй арт сирвӕзты донласӕны Низты фӕстиуӕгӕн ӕваст куы бабын вӕййынц ӕмӕ цӕуыл фӕфыдӕбон кӕны, цӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсы афӕдзӕй-афӕдзмӕ уыцы уӕззау куыстӕй скӕнгӕ фос, фӕллой, тыллӕг иу уысммӕ бындарыл куы ыскуынӕг вӕййынц, мӕ ахӕм рӕстӕджы та хъӕууон цӕрӕг лӕг хъуамӕ ма баззайа паддзахады ӕрдыгӕй ӕнӕ финансон ӕмӕ материалон ӕххуысӕй. Мӕнӕ ӕддаг быдыры та цы тыд цыди, еуӕд Цъунарӕн. Раздӕр цыдис лобиа дӕр иу симинди дӕр, цӕхӕра дӕр 11 рӕгъы. Цас цы бакъахтон, уый цӕхӕра рӕгъы та 11 рӕгъмӕ. Йӕ къахын ма йӕ сисын мард ӕрцыд. Уыцы цӕхӕра ма цъӕфӕй мӕтӕ хсад. Цъунары совхоз хъомысджын совхоз уыди. Фос дӕр Миллионер совхоз. 1500 стурьонг дардтой, афтӕ нӕу? Даже фылдӕр дӕр Косты Хъазбег уыди сӕрдарӕй нӕм куыста. Цалдӕр бригада уыди. Ма цалдӕр бригада фосӕй бацуан нӕ уыди хуытӕ, фос. Мӕнӕ хохмӕ тыхиарвысты, або ма аком. Участковый ма ма аскъӕр фос сӕ Алихан, хохы кой скодтай ма сӕрдыгон-иу цъунар сӕ лыстӕг лыстӕг фос дӕр дардтат? Лыстӕг фос дӕр дардтам ма. Бирӕ дардтаиккат, Ой, ой. Иу цас сӕр дардта совхоз? Совхозӕн бирӕ уыдысты совхоз махи Мама адӕм дӕр дардтой. 300 голов ӕрмӕст махӕн арвыстой хохмӕ ставдфос. Ферма хицӕнӕй. Хохмӕ цыранмӕ? Бисойтмӕ. Кӕдӕм? Бисойт хуыйны уарта Бисойты цъунары зӕххытӕ. Цыран ис? Мӕн ацы комы Зонкъары комы хосӕ хӕрдмӕ. Май донӕй дон стыр нӕма кӕд хӕхтыл-иу чеулӕртӕ ныххызтысты. Фӕндӕгтӕ ӕм уыди машинӕ фӕндӕгтӕ? Машинӕ фӕндаг ӕм цыди фӕззӕг, фӕлӕ чи хӕрзта, трактор кӕм. Мӕ уынон бынат уыди фиййӕуттӕ, дуцгӕ дудджытӕ кӕм. Дудджытӕ кӕм уыдысты, уым уыди бынат, фӕлӕ хуыскъаг кӕм дардта, дуцгӕ чи нӕ уыдысты, уыдон уал зӕнгыл кӕмдӕр дӕр нымӕт рыппӕрстой. Мӕнӕ ацы рагъмӕ кӕй скъӕрдтат фос, уый ӕххуыс уыдис адӕмӕн дӕр. Уымӕн мӕ цъусдӕр холлаг хъуыд, фос хуыздӕр хаст цыдысты сӕрдыгон мӕйты. Мӕй бакастат фос цӕхӕр калдтой, фӕззӕг-иу куы рцыдысты, уӕд-иу нард фос ӕрцыди фӕззӕгмӕ, бакӕс ма уыдонмӕ. Рагуалдзӕг-иу сӕ кӕд аскъӕрдтат, кӕцымӕ? Ацы мӕй, майы мӕй уже уымыдысты. Цыхт дӕр-иу уым ахстат, нӕ? Цыхт уым ахстой. Цъунар-иу цыхт дӕр бирӕ лӕвӕрдтой. Склады, склад уыди, мӕ уарзтой цыхтын дӕр. Уый тынг ӕххуыс уыди, ахъаз лӕвӕрдта адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ сӕрдыгон уал зымӕгмӕ иу холлаг ӕрцӕттӕ кодтат, мӕ уыцы рӕстӕджы фос та хызтысты рагъыл. Ам уыцы фос куы баззадаиккой сӕрды, уӕд ам тыдтой рапс, мӕнӕ люцерня, экспорсент. Бирӕгъзон кӕрдӕг. Алыгъуызон кӕрдӕг дӕр ма иу силоз ӕвӕрдтой ам цъала дӕлӕ фермӕты. Мӕ уыдонӕн куы баззадысты, уӕд сӕ силоз раластой, фӕлӕ хохмӕ сысты, мӕ кӕрдӕг ивӕрзти ам. Зӕххытӕ ивӕрзтысты, мӕ уый тыххӕй. Мӕ ерынтӕккӕ куыд хъуыды кӕныс, афтӕ ахӕм кооператив арӕзт куы рцӕуид, цӕмӕй дарддӕр дӕр. Ахӕм лӕг кӕм и, махӕн кооператив саразӕн Мӕнӕн мӕ куыст ис, фосеттӕ мӕ куыст кусын ис. Мӕ дӕхӕдӕг дӕр иу ацӕуис. Мӕхӕдӕг дӕр ацӕуин, бӕргӕ ацӕуин, фӕлӕ кӕм и ахӕм лӕг, розын ахӕм лӕг. Розахо мӕнӕ фосыл хӕрын колхоз кӕнӕ колхозмӕ кӕцӕй сырӕздзӕни? Куыннӕ сырӕздзӕни, куы аразой лӕппутӕ адӕм сӕхӕдӕг сараздзысты. Нӕ, хъӕуы гӕнӕн ис ӕмӕ саразой ныртӕккӕ дӕр иу цалдӕр фермеры сӕхи кооператив. Сӕрибарӕй. Ӕмӕ сын уӕд куыд кооператив у юридикон цӕсгом, ӕмӕ сын уӕд хицауадӕй дӕр ӕххуыс цӕуид. Ӕххуыс кӕнынц, ӕххуыс кӕнынц. Кӕдӕм бацуа, абон сом кӕнынц, мӕ дын хъус нӕй. Мӕнӕ ӕрӕджы дӕуӕн дӕ холлагдон басыгъд. Басыгъди, сӕ цӕрӕнбон бирӕ фӕлӕ нӕ басыгъди. Базари та биппадӕг смидӕг сты, уыдон куы басыгъдаиккой, уӕд мӕ кӕм дардтаин фос. Мӕ дын ерын зымӕгмӕ фос фосы бынат нӕй. Кӕм мын и фосы бынат? Фосы бынат можно, фӕлӕ холлаг кӕм бакалон, именно нал. Мадӕн цы ӕххуысдзинад дӕ тыхсы афтӕ, цӕмӕй Тыхсын материалыл фӕйнӕгмӕ шифер, сол дӕр иннӕтыл ницы тыхсы, шифермӕ ма Блок дӕхӕдӕг Блок бӕргӕ балхӕнин у. Блок дӕр мын фӕлӕ дын чи дӕтты? Ныртӕккӕ нӕдӕр де ставд фусӕн ис бынат, нӕдӕр дӕ лыстӕг фусӕн. Уыдонӕн хицӕнтӕй хъӕуы. Уыдонӕн хицӕнтӕй хъӕуы. Лыстӕг фус хицӕнӕй хъӕуы, ставд хицӕн. Мӕ дӕ ставд фус кӕм вӕййы, кӕм уыдысты? Мӕнӕ сымах мӕнӕ вӕййы. Цӕй бынат? Хъӕуы дӕ капиталон ферма. Хъӕуы, фӕлӕ дын чи кӕм. Цӕмӕй капиталный ферма саразын, уый тыххӕй хъуццӕ хъуай кӕнын, ӕмӕ дзы ферма саразын, мӕхӕдӕг мӕхӕдӕг бацӕуын. Уый ацарӕзта куайдзат бӕргӕ саразын мӕхи къухӕй, фӕлӕ нӕй, нӕй. Ног ма фӕнды ноджы иу 150 калов бафтау фосмӕ, уала цацхени вӕййагимӕ. Цыддӕр дзы бафидыдта, бафидыдтам, короче, фидыдта, фӕлӕ цӕмӕй сӕ балхӕнон, уый нӕй. Цацхени чи кӕмӕй свӕййы? Болата та йед у, Алан, мӕм 150 калов уӕй кӕны фыстӕ. Фыстӕ. Мӕ фӕнды ма сӕ сбирӕ кӕнон, 500 калов, цӕмӕй мӕ фыдӕбон фыдӕбон у. Мӕ стъол фӕнды стъол фыдӕбон кӕ, фӕнды 500-ыл. Зы мӕхицӕн никуы ӕркӕвды, хицау адӕм цӕуынц мӕ кӕй дзуармӕ хъӕуы, кӕй кӕдӕм хъӕуы мӕ сын. Уый ххуыс нӕу, йӕ иу фысы тыххӕй дзуаджы хъӕмӕ цӕудзӕн. Фермертӕн гыццыл къопек, къопек хосын дӕр, хоса фийау не рвитӕм хистӕрты. Фийау мӕхӕдӕг дӕр цӕуын, уаргӕ дӕр скӕндзӕн, чи кусохӕмтӕ. Просто это не хӕссӕм, къух нам. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрцыди ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ мӕнӕ Цъунары Хъӕуы дӕр цы фермертӕ ис, уыдон ӕнӕмӕнг хъуамӕ саразиккат иу кооператив. Иумӕ. Хъазбегимӕ. Науӕд уӕ домӕнтӕ хуыздӕр дзуапп лӕвӕрд цӕудзӕни хицауады рдыгӕй. Уже дыууӕ баныхас кодтам. Нӕ фос хъуараст кӕнӕм, ӕмӕ сӕ хохмӕ скӕнӕм. Кӕимӕ бадзырдтай? Хъазбегимӕ. Хъазбегимӕ. Уымӕн дӕр хуызон нын сты. Мӕ аскӕрстам, йе лӕппу дӕр, мӕхӕдӕг дӕр ацӕудзынӕн. Кӕцы мӕй фӕнд кӕнут Мӕн ацы мӕй кӕрон, мӕй кӕрон. Мӕ уым ӕрлӕууӕндон ма ис баззадис исты? Мӕ ӕрлӕууӕндон мах исты сивертӕттӕ баласдзыстӕм, мӕ дӕхицӕн бынат ацараздзыстӕм дӕр дзы фыста дуармӕ уыдзысты. Цы ранӕй схуыдтай ӕрдӕбон уыцы бынат? Бисойтӕ. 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 Мӕ Бисойтӕ цӕмӕ хуыйны, уыцы мыггаг цардысты, ӕвӕццӕгӕн. Мӕлдзыгатӕ цы царди, бирӕ мыггӕгтӕ, Таратӕ, Мӕлдзыгатӕ, Медойтӕ, Гӕбӕротӕй дӕр царди, ну, Кавкази бирӕ къоппытӕ цардысты алы рӕтты ничи. Фӕндагӕн цӕуы ӕртӕккӕ дӕр. Уже дзы 20 азы нал уыдтӕн, никӕдӕр хӕсти, хӕстӕй ӕмӕ дзы никуы уыдтӕн, фӕлӕ фӕндӕгтӕ зоны, кӕуылты бацӕуын хъӕуы. Кӕуылты йӕм, кӕцы комыл? Бацӕуын мӕнӕ Зонкъары комыл. Ӕмӕ дӕрддзӕф уыдзӕнис, нӕ, ардӕм? Уӕлӕ циу дӕр, аргӕ райсом куы ацӕдизӕр. Фӕлӕ дзы хизӕндӕттӕ, ӕвӕццӕн, дзӕбӕх. О, стыр бадӕттӕ, стыр кӕрдӕг, бирӕ. Уый хорз у. Алихан, ныртӕккӕ мӕнӕ кӕсын ӕмӕ дӕуӕн херынтӕккӕ дӕ арендон зӕххыты ацы уалдзӕг дын бантысти, ӕвӕццӕгӕн, байтауын. Ӕрдӕбон загътай. О, 25 гектары. 25 гектары. Уалдзыгон хор ӕмӕ уалдзыгон. 10 гектары хор, 15 гектар зайд. Нӕ, 15 гектар хор, мӕ 10 гектар та мӕнӕу. Фӕззыгӕттӕ дын нӕ бантыст байтауын? Фӕззӕг абатра техника нӕ уыди. Техника нӕ вӕййы. Нӕ вӕййы. Хацы техникӕйы фарстауӕ тынг къуылымпы кӕны. Тынг, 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 тынг. Ӕмӕ мӕнӕ Тъбеты бригада хӕссы. Кӕцы бригада дын баххуыс кӕны? Тъбеты бригада ургӕ рафыссын кӕна, фӕлӕ адӕм бирӕ сты. Фыццаг дӕр ма ӕрбахаудис, стӕй уый къӕвда райдыдта, уже куы алыхуызон иттӕ Уже дӕр куы рхӕццӕ, та къӕвда бахъыгдардта, стӕй дӕр чидӕр атыдта трактор. Тауинагы фарстамӕ та куыд кӕсыс? Мӕнӕ цы тауинаг тауын байдӕут, уый, ӕвӕццӕгӕн, алыгъуат гъӕдджындӕр нӕ вӕййы. Кӕмдӕр ӕй фӕног хъӕуын байдайы, афтӕ нӕу? Фарон дӕр ног балхӕдтон, ацы дӕр ног балхӕдтон. Кӕм балхӕнын байдайы? Фалӕллас. Дӕхӕдӕг? Мӕхӕдӕг. Мӕ тауинаги мыггаг цас у, афтӕ куы лхӕнай. 800 рублей мын слӕуди голлаг гурдиардӕм. Иу голлаг мын слӕуди 800 рублей банымадтон. Мӕртӕтъоны хор раластон, тӕтъон та мӕнӕу. Маданы дыппӕт иумӕ цас слӕудыст? Селстаккой нымайын хъӕуы, уыдон таможни шофертӕй та куы нымайын сахъамӕ сӕ точно нал хъуыды кӕн. Тауинагыл нӕ тыхсӕм, тауинаг хицауадӕй нӕ курӕм, тауинаг ерос тауинаг, мӕнӕн тазы вагур, тазы йӕ кусдзынӕн. Ростон ӕййӕфта техникӕ нӕ хъыгдары мӕ мӕнӕ гыццыл капекы мӕ кусӕни лӕгӕн уӕд. Кӕнӕ цӕмӕй кус. Хорз. Фӕстаг 15 азы дӕргъы къорд ӕххуысӕгты фӕстиуӕгӕн республикӕйы фосдард азӕй-азмӕ бынтон ӕрнымӕг. Дуцгӕ хъуццыты нымӕц бынтон фӕцух ис, мӕ афтӕ куы ахӕсса, уӕд тагъд рӕстӕджы нӕ базарады бынӕттон урсаг ӕмӕ фыдызгъӕлы продукци нал уыдзӕн бынтондӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ма цы адӕм архайы зӕххы куысты, фосдарды, уыцы зӕхкусӕг адӕмӕн хицауады ӕрдыгӕй ӕнӕмӕнг у системон, техникон, материалон ӕххуыс. Уый сразӕнгард кӕндзӕн куыд фермерон хӕдзарадты, афтӕ ӕмткӕй хъӕууон цӕрӕг адӕмы хисӕрмагонд хӕдзарадты фосдард райтынг кӕнын. Мӕнӕ Хуыбиаты Алиханы фосӕн ӕвдисӕн йӕ лыстӕг фос. Алихан, мӕнӕ дӕ фос ӕвӕццӕгӕн хизынмӕ хӕрдӕм раздахын байдайыс. Нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ хацы быдыртӕ уын куы райсой, уӕд та кӕм хизын? Уӕд нын нал и, уӕд къуа фесафӕм, нӕ фос ӕндӕр цы кӕнӕм. Хизӕм, сӕрвӕт нын нал и. Сӕрвӕт уын нал и. Ерын хадон, мӕнӕ хацы зӕххытӕ уыдысты арендон зӕххытӕ. Адон уыдысты арендайы, уыдысты Битаровмӕ. Мӕн сӕ байстой, нал ӕрауагътой. Ме ннӕ фос ам не бакодтой, мам хизӕн. Ме адон куы бакӕнын, уӕд махӕн нал и. Фезмӕлӕн. Фӕцӕгӕн Нарт уыдон та Хъазбегы фос. О, уыдон та Хъазбегы. Уӕдӕ дӕ хъуыды афтӕ у, фос фосдардӕн дӕр цыдӕр уавӕртӕ хъӕуы. Фос фезмӕлӕн куы нӕ уӕд ӕй кӕм дарыс, кӕмӕй дарыс? Ӕрдӕбон мӕнӕ дзырдтай кредиты тыххӕй, ныццыдтӕ льготон кредиты тыххӕй хицауадмӕ. Кӕд уыдтӕ хицауадмӕ хӕцы? Апрелы мӕй уыдтӕн, апрелы мӕй, ныр мӕй рацыди, мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынмӕ. Мадам, Къамистам, дам, ссӕудзӕни, къамистам, сервисистам. Ӕмӕ дӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтай? Балӕвӕрдтон гӕххӕттӕ цӕттӕ сты. Мӕ цӕмӕй фӕфылдӕр уой, государство исто, цӕмӕ хӕдӕг мӕхицӕн хуыцӕн не ргӕвдын мӕ цӕнӕхъӕр. Ма дын ноджы ма дын фосдарӕн бынат дӕр нӕй, афтӕ нӕу? Нӕй, фосдарӕн бынат ма куы фӕфылдӕр, уӕд мӕнӕ дыууӕ бамбалуста мӕ хӕхтӕм. Хӕхтӕ бынӕттӕй. Уый сӕрдыгон. Сӕрдыгон, фӕлӕ зымӕг, зымӕг нӕ. Ӕмӕ херон мӕнӕ уӕд хъуамӕ Хъазбегимӕ иумӕ аскъӕрот фос. Иумӕ дыууӕ куы фӕмбӕлӕм, ӕмӕ дыууӕ хорз у. Стӕй фосдардӕн ерын мӕнӕ лыстӕг фостӕм ис мӕ уыдонӕн дӕр гыццыл хизӕндӕттӕ дӕр хъӕуы ӕмӕ холлаг сын кӕм байтауай, хойраг сын кӕм байтауай, уыцы быдыртӕ дӕр дӕ хъӕуы, афтӕ нӕу? Уыдон мӕм ис, уыдоны нӕ тыхсын, 20 гектар мӕм и фарон дӕр бахӕрын кодтон. Фарон дӕр иу авдтоны бахӕрын кодтон хор фосӕн зымӕг хор куы нӕ хӕра, уӕд уӕрыкк дӕр не стыр кӕны. Ерман ӕрдӕбон рӕуӕдтӕ дын ӕхгӕд ыскъӕтӕсты. Ӕмӕ ды зӕгъыс афтӕ рӕуӕдтӕн, дам, ирын кӕрдӕг ма уадзӕн, нӕй. Цӕй тыххӕй сын ис нӕй? Цӕй тыххӕй цъӕх кӕрдӕг куыддӕр бахӕрафт йӕ гуыбы фӕриссы ӕмӕ мӕллӕг кӕны. Цалынмӕ хус холлаг фӕхицӕнӕй кӕна ӕмӕ цалынмӕ йӕ мадӕй схицӕн, уӕдмӕ уымӕн быдыр дон мадзӕн нӕй. Мӕсӕн хус холлаг Хус холлаг дӕттын, къамбикор сын дӕттын, мӕ мидӕгӕй хӕрынц. Ага, мӕ мастӕй? Хор сӕ Самадӕй сӕ цафон фӕхицӕн кӕнынц? Иу тамайты хъобы фӕдӕ, иу тамайты. Фӕхицӕн, фӕхицӕн сӕ кодтай? Нама, на. Нырма сӕ нӕ Нырма сӕ иу иуынымӕ хъободӕ кӕронмӕ. Ага. Мӕсӕнвӕдмӕ кӕрдӕгмӕ рауадзӕн Кӕрдӕгмӕ рауадзӕн. Фосдард ӕмӕ зӕххы куыст ӕнгом баст сты кӕрӕдзиуыл. Бынӕттон зӕххы куыст куы нал уа, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фосдард дӕр куынӕг кӕны. Ныридӕгӕн фосдарыныл цы адӕм архайы, куыд фермерон хӕдзарадты, афтӕ хисӕрмагонд хӕдзарадты, уыдон стыр тыхсынц, хизӕнӕттӕ кӕй скъуындӕг сты, сӕ фос ӕдӕрсгӕ кӕм хизой, уыцы бынӕттӕ фаг кӕй нал ис, уый аххосагӕй. Ӕмӕ ацы ахсджиаг фарстытӕм хъӕуы аздахын уӕлдай хъусдард. Хуссар Ирыстоны раздӕры уӕлвонг хизӕнӕтты уавӕртӕм хъӕуы ныридӕгӕн ӕркӕсын, уӕлдайдӕр сӕ фӕндӕгтӕм, ӕмӕ ацы проблемӕты скъуыддзаг кӕнын у районты администрацитӕн сӕ комкоммӕ хӕс.